Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tunin 2017 kum a kirelease Cargo kiti zombie film hi nasei dingu ahin. Hiche film a hi mipa zombie kisoh khat in achanu hi ama a kona ipi ti ana huhdoh ham ti thu chu inasei dingu ahi. A film kipat a chun Andy kiti pasal khat le ajinu vadunga twikonga akitol lhon chu ahung kimun, amani hi ipi dinga twikonga kitol lhon ham iti ahile, agamsung uva chun virus khat alangin, hiche jeh chun mi atamjo zombie akisoh tauvin. Hiche zombie ho chu twi lah a ache theilou jeh a chu Andy kitipa hin aji acha ho zombie a kona kihuhdohna thei ding ati ahi, twi chunga hi twikonga amaho inko ana um u hidan ahi. Andy te inko twikonga ahung kitol u chomkhat jouvin, vadung pama chapang ni in akhut ahin jap lhonin, na twikong u chu kham uvin tin ahin sei lhon tai. Chapang tenin hitia ahin sei phat na chun Andy jong alunggel anopmin, jahas chu ahin kham tan, akhut chu ahin japmin, hilai a chu ipi nabol u ham tin ana dong tan ahi. Ahivangin hiche pettah chun chapang teni apa chun athimin, ameithal chu Andy ana vetsah in, hilai muna kona hin akinna thei chalin potdoh in tia ahin sei chun Andy in jong upai aneilou phatnin, atwikong chu akitolin hilai mun chu ana dalha tai. Hiche ni jan a chun ajinun Andy koma, itwikong chung uva hin neh ding inei u hi nikhat nini a ding bou aum tai. Hilai muna hi phat sottah a ipi um ding itiuva ahile, neh ding hi koi ahol a iche ding u hitam tin ana dong tan ahi. Andy in ajinu ahin donbut in, itih phat jongle neh ding gakihol thei ding ham, leichung gakichon le zombie ho tampi um ahin, amaho chun eihin pekha ahile kei jong zombie kakisoh ding, eiho inko jong ibon uva ithi dingu ahi ti chu ana sei tai. Jingkho hung vat chun Tommy kiti pasal chapang khat ahung kimun, amapa hi atamjo le thingphung chungin ana um jin, akengkoh to a jong lei le nathu ho hi ana kinu jin, ipi dinga hiche ho hi akinu ji ham iti ahile, aumna thingphunga kona ahung kum tolchung ahin chut tengle hiche nathu le lei akikoi a kona chu achegin ho zombie hon ana jah lou ding. Hiche chu akikoi lou ahile, zombie hon achegin achagin ajah a kona chu amapa ana tha ding jeh uva chu hitia hi ana kibol hidan ahi. Tommy hi ipi dinga gamla a um ham? Ajeh chu apa hi zombie hon apekha a kona zombie ana kisoh ahitan. Achuti phat na chun apa hi komtong khat na chun ana koi tai. Tommy hin zombie kisoh apa neh dinga chun gamla a sa le nga ho agahol jin, jan tengle agape ji tan ahi. Tommy in ipi dinga hitia chu ana bol ham? Tahsanna khat anei jeh a chu apa hi phat khat le mi hung kisoh ding ahi ti jeh a chu hitia hi ana bol ahitai. Ajing nikho kit a chun Andy le a inkote twikonga ahung kitol nauva chun amasanga twikong ase khat amun, Andy in jong hiche twikong ase chunga chun neh ding um inte ati jeh in, twikong neo khat chu ana kitolin hilama chun ana kitol phei tai. Twikong ase kom agalhung tan, ama jong asunga chun alut in ahile, neh ding tampi amu a chun ana kipah lheh jengin, neh ding ho chu ahin kichoi in amaho twikong umna langa chun ahung kile tan ahi. Andy atwikong chunga ahung lhun a chun ajinu koma, tuhin neh ding kagahol in kahin mu tan. Kei gel dan in lha 9 sung beh ineh dingu ahi tin ajinu koma chun ana sei tai. Chujouvin Andy alalval jeh a chun ana imu tan, alangkhat a ajinu in twikong sea ajipan neh ding ho agalahna muna chu gache a, neh ding ho galah ding ana tin, amanu jong hiche mun chu agalhung tan ahi. Andy jinu twikong sung agalutna chun mun khat a konin zombie apen gin ahin jan. Achuti phat na chun amanu jong akicha behseh jengin hilai muna kona jamdoh ding ati vanga chun zombie in amanu hi ana lekei lut tai. Chomkhat jouvin Andy jinu jong anahna in zombie a konin ahung jamdoh in amaho twikong umna lang chu ahin jon tan. Hilai mun ahung lhun a chun zombie in apekhahna adamna dinga chun ponse ijat ham khat in ana tom tan ahi. Alangkhat a Andy a imut nop laitah a achanu akah jeh a chun ahung khang tan. Chuin amapa jong ahung kithoudoh in, achanu chu ahin pomin ajinu chu akou tan ahile, room chom khat a ajinu apen gin chu amapan jong ahin ja tai. Chuin Andy jong ache phei in ahile, twikong chunga thi athang deh chu ahin mudoh tan ahi. Hiche amu hoa konin Andy in ginmona khat ahin nei tan, ajinu kom langa agache a chun, zombie in apekhahna, akisuhkhahna ho chu amu tai. Hichun ajinun Andy koma, nang nagachena jahas ase sunga kagalutna a zombie in eihin pe ahi ti thu chu ajipa koma chun ana sei tan ahi. Andy in ajinu ahin donbut in, zombie in napet kha ta jongle, pungkal 48 sunga hi hospital a kapui ding, kajan dam thotho ding nahi ati jeh chun, aji acha ahin kipui in, twikonga pat a chun leichung langa chun hospital jon dingin ahung tauvin ahi. Amaho inko ahung phei nauva chun amasang uva gari khat amu tauvin, Andy in jong aji le acha chu gari sunga atousah in, gari chu tol ding ati ahile gari thao ana um tapoi. Achuti phat a chun Andy in thao ala in gari a chun athung tan ahile hiche pettah chun agari kom uva zombie khat amu in, amapa jong kino chengin gari sunga chun ahung toulut in hattah in agari u chu ana tol uvin hilai muna kona chun ana jam tauve. Amaho inko gari a hung kitol nau chomkhat jouvin achanu in eh ahin tha tan, achuti phat a chun ajinun jong Andy koma gari hi chomkhat lampi pamin khamin ana ti tan ahi. Chujouva ajinu in achanu pon ho akhelpeh laitah chun ajinu alhu in ana thimil tan, hiche a chun Andy in ajinu chu gari sunga ahin toulut sah kit in, amaho inko jong gari a chun ahung kitol phei kit tauve. Andy in gari ahin tol laitah chun ajinu ahung khangin Andy koma chun, chomkhat joule kei hi zombie kahung kiso ding ahi. Zombie kakiso a, nang le kachanu kahin peh kha ahile nangni jong zombie nakiso ding ahi ana ti tai. Hiche jeh a chun kei hi hilai muna nidalha kom hon in tia ajinun ahin sei a chun Andy in ajinu koma, olmo hih in, pungkal 48 sunga nang hi kajan dam thotho ding nahi ti chu ana sei kit tan ahi. Andy in jong ajinu gari chunga ahin toulut sah a, amaho inko jong ahung kitol kit nauva chun lampi a zombie khat ahin mu tauvin, amasang uva um zombie tahkhah lou ding tia Andy in apelna a chun agari uvin accident ana toh tai. Hiche accident atoh nauva chun Andy ana kihahsoh khah lheh jengin, achuti jeh a chun chomkhat kichol ding tia a imutna ahung khahdoh a chun, pungkal 48 ana valin ajinu jong zombie ana kisoh tai. Hiche amudoh chun amapa jong atija in akicha lheh jeng tan ahi. Hiche pettah chun Andy in ahet man lou kah in ajinu amit ahung hah in akhut chu ana pehpeh tan. Hiche a chun Andy in jong gari kot chu ahongdoh in achanu chu pam langa agakoidoh in, zombie kisoh ajinu jong chu hilai muna chun ana that tai. Hiche jouva ajinu in akhut ana peh khah pehna Andy in ave in hitin ana kigel tan ahi. Kei jong pungkal 48 joule zombie kakisoh ding ahitan, hiche masanga chun kei le kei kakitha angaitai ti hi ana kigel tai. Hiche petna Andy in achanu ahin geldoh a chun, tuhin kei thileng kachanu hi neocha khat ahi nalai jeh a, gamla a um zombie ahilouleh sa dang ho hin aneh ding ahi ati jeh a chun, kachanu hi amasapen a kathi masanga kahuhdoh teitei angai ti chu ana kigel lha in amapan jong achanu chu ahin po in ahung phei tai. Andy jong ahung pheina chun amasanga zombie khat amu in, hiche zombie jeh a agari uvin accident atoh chu ahin geldoh in, alunghangin hiche zombie chu tha ding ana ti tan ahi. Chupet in Tommy kiti chapangpa chu gamla a konin ahung doh in Andy koma chun, hiche hi kapa ahi, ima neilopi hih in ti chu ana sei tai. Chujouvin Tommy kiti chapangpa in akhut ahin atkeh in, akhut a athi along, anam a kona chun apa chu hilai muna kona chun ana puidoh tan ahi. Tommy teni pa chan hilai mun adalhah jou hun a chun Andy jong ahung kipatdoh kit tan, kho ahung jing chepchep a chun amasanga in khat ahin mu in, Andy jong insunga chun agalut in ahile, insunga chun nupi khat ana um tai. Chuin Andy in hilai insunga ana um nupinu koma chun tujan na in muna ana kicholsah in atin ahile khatnu jong chu ana nom tan. Chomkhat jouvin Andy akhut zombie in ana peh khah pehna a jong chun lou tampi ana nupeh tan ahi. Hiche pettah chun Andy akigel in, kei hi zombie kakisoh ding ahitan, hijongle kachanu hi kahuhdoh angai ati jeh a chun lou anupeh nu koma hiti hin ana sei tai. Kachanu hi nakoma dalha tange tia ahin sei chun, nupinu in Andy koma, kei jong hi cancer natna kavei ahi jeh in, itih kathi ding akisei thei poi, hijeh a chun nachanu hi vah jou ponge ti chu ahin sei tan ahi. Nupinun hitia ahin sei chun Andy in jong, henge achuti ahile kachanu hi ken kipui kit tange ana ti tai. Alangkhat a gamla a mei kihal chu ahung kimu in, hiche ho lah a chun mi themkhat jong akimu uve. Amaho chu koidang hilouvin, gamla a zombie kisoh ho that ho chu ahiuve. Hiche mi ho lah a chun numei khat ana jaovin, amanu chu Tommy kitipa anu chu ana hitan, amaho loi gamla a hung nau ajeh khat chu ahile, achapa Tommy kitipa hola chu hung u ahi. Hiche laiya nu holoi in Tommy ahung hol u hi, Tommy hin mu jongle ana kimusah poi, ajeh chu amaho loi hin apa zombie kisoh chu mu le ana tha dingu ahet jeh a chu, Tommy hin anu le akhomiteu chu ana kimusah louva, apa hi gamla a ana sel hi dan ahi. Alangkhat a Andy chu ahung kimu kit in, amapa hi zombie in ana pekhah jeh a chun atahsa chung chu zombie themkhat khat ahung kisoh in, achuti jeh a chun alhu in ana thimil tai. Kho ahung vah a Andy ahung kitho a chun zombie akisona ding pung 32 chu ana kivat tan. Hiche jeh a chun nupinu koma achanu chu ahin kilah in amapa jong mun chom lang jon in ahung kipandoh kit tan ahi. Andy jong ahung phei in ahile chomkhat jouvin amasanga gari kikham khat amu in, hiche gari chu tol ding ati jeh a chun, chabi um am tin aven ahile, anung langa konin ahet man lou kah in zombie khat in ahin petgo in, hiche pettah chun hoilang ham khat a konin meithal a hiche zombie chu ahin kaplih tauve. Andy in jong meithal chu hoilanga kona hung kikap ham tia avet lele a chun upa khat in ahin kap ahi ti chu ahin hedoh in, hichepa chun Andy koma, gari chu keiya ahin, chabi jong kei koma aume, tin Andy chu chabi ahin petai. Chujouvin upapa in Andy koma, hiche cylinder ho hin kakeng adalpha e, nangin hiche gari a kona chun kakeng dalpha cylinder hi hin kaidoh inlang, neikithopi in, ati a chun Andy in jong gari chu ana tol in, akeng dalpha cylinder chu ana kaidohpeh tan ahi. Hiche gari nei upapa Andy in akithopi jeh a chun ana kipah lheh jengin Andy koma, ka in langa cheu hite, atin achanu toh chun a in lama ana pui tai. Hiche gari nei upapa in ahung lhun uva chun Andy in hilai muna hi ajinu toh hichepa hi umbom ahi ti chu ahin hetan. Hiche jouva chun gari nei upapa in Andy koma, zombie ho gakaplih hite, atin meithal khat chu ahin pen amani jong gamlah chun ahung lhunin zombie ho chu ahin kaplih pan lhon tai. Amani hin akaplih lhon zombie ho tahsa chunga lah thei thei ho chu ana khomkhom lhonin ahi. Hiche jou chun upapa in Andy koma, hiche thihkil sung hoa hi zombie kisoh lou mi ho kakoi ji ahin, zombie hon akom u ahin nei tengle katha jia thil lah thei thei kana lah ji ahi ti thu ahin sei a chun, Andy hi mipha ahi jeh in hichepa thusei chunga chun ana lunghang tai. Hiche upapa in thihkil sunga ana hena chun tehse khat le gamlah a ahin kitopi Tommy kiti chapangpa chu ana hin, chomkhat jouvin amani jong in lam chu ana kile lhon tai. Jana chun Andy in achanu chu hilai muna cheng upapa jinu chun hoiselin avetup in asinsah e ti ahin hetdoh phatna chun, amapa jong zombie akiso ding ahi toh, kitha ding ana tin, lou khat kikap ding ana titan ahi. Chupet in hichenu chu Andy koma ahungin, nalunga nagel chu nagel khel ahi, kei hi hiche upapa jinu kahipoi. Amapa hin hilai muna hi imatna ikoi ahibouve, hiche jeh a chun hilai muna nachanu kei koma nadalhah ding ti hi thil hahsatah khat hung hiding ahi, ati a chun, Andy in jong kitha ding ana ti jong chu ana ngatan ahi. Chupet chun upapan meithal ahin kichoi in Andy koma, hilai muna nabol hi ipi ham, kajinu nakipuiya najamdoh got ham, atin, meithal ahin choi atoh a chun Andy mai ana sohpeh in, Andy jong apetpet in ana thimil in ana lhutai. Chujouvin upapa in Tommy kihenna thihkil sunga chun Andy chu agakoi tan. Chomkhat jouva Andy ahung khah a chun Tommy koma, eini ahitheina chana hilai muna kona hi ijamdoh ding, upapa insunga kachanu le hilaiya um numeinu ho ihuhdoh ding ahi, tin ana kihoutoh lhon tai. Akihoutoh jou lhon a chun zombie tampi ahungin amani jong akitho lhonin ana that jou lhon tan. Hiche jouva chun hiche upapa insunga um achanu huhdoh dinga chun ahung lhon tan ahi. Achanu huhdoh a agachena lhon a chun hilai muna amat numeinu jong chu ahin huhdoh lhonin amaho loi jong hilai muna kona chun ahung jam tauve. Hiche pettah chun upapa in inchunga konin, nangho loi chu khongai uvin lang jam hih uvin, tia ahin sei vanga chun Andy le aloiho chu thi jamin ana jam uvin, upapa jong ahung lunghangin ameithal chu ahin kap tan ahile, hilai muna ahung jam lah a jao numeinu chu ana kha in apetpet in ana thi tan ahi. Achuti phat na chun Andy le Tommy jong jam kit in ana jam lhonin, upapa in jong amani that dinga chun agari ahin kitolin, ahivanga chun Tommy le Andy chu ana mu tapoi. Ajing nikhoa kho ahung vah a, Tommy le Andy ahung kilhon lhon na chun Andy in Tommy koma, napa chu eiho mihing tobang hung kithah soh kit taponte, ama chu thi pai ding ahi, ana ti tan ahi. Hichun Tommy in Andy ahin donbut in, Kanu le kakhomite ho kitho uva kapa ana thadoh u ahitai. Tua hi kapa thi ahitan, kei jong kahin lo aum tapoi, kakitha ding ahitai atin, avel lhona song khat chu alan alu chu ana kitah thit tan ahi. Chuin Andy in Tommy chu alhemin, hitia nabol chu adih poi, nang hi zombie nakisona ding themkhat bou avah ne, hungin keitoh kilhon tahite tia asei a chun Tommy in, hilai muna hi kaum ding ahitai, nang nung hin jui ponge tin ana seitan ahi. Achuti phat na chun Tommy adalhan achanu ahin kipoh in Andy jong hilai muna kona chun ahung kipatdoh in, chomkhat jouva chun apung avetah na ahile, zombie akisona ding pungkal ko bou ana kivat tai. Hiche pettah chun Andy in ahet man lou kah in zombie chu ahung kisoh in tol a chun alhu in athimil tan, alangkhat a achanu jong hiche pettah chun ahung kap tan ahi. Naosen kah Tommy in ahin jah chun naosen chapangnu chu ana pom in, chomkhat jouvin apa Andy jong chu a imutna a konin ahung thah chingin ahung kithoudoh tai. Ahung kithoudoh jouva chun Tommy koma, tunia pat lha ijat ham khat masanga chun gamla a inko khat aumna kahe e, hilai muna chun che hite ati lhonin, amani in jong twikong ahin kitol lhonin hilam chu ana jon lhon tan ahi. Amani jong gamla a ahung lhun a chun Andy in aseipa toh kisuto lhon tan, hichepa chun Andy koma, kei hi zombie in eipeh ahitan, kei jong kathi teitei ding ahitai. Amapan ameithal ahin ladoh in Andy koma aseibe na chun, ven meichang chang gup kanei e, chang li a hi keiho inko kakikaplih dingu ahin, chang ni aval a hi nang le nachanu jong nakikaplih thei ahi ti thu chu ahin seitan ahi. Hichepa thusei Andy in adat theilou jeh chun hilai mun chu ahin dalhan ahile anunga chun meithal kikap gin ajan, hiche meithal gin Andy in ajah a kona chun amaho inko hi bei u ahitai ti ahin het phatnin amapa jong akile in meichang chang ni aval chu aga kilah tai. Chujouva Andy in kachanu akisinpi ding le aboipi ding aum tapoi tia meithal achoi a ama le ama akikaplih got laitah a chun Tommy ahungin, hitia nang le nang nakikaplih nakitha got chu aphapoi tin ahung kham tan. Tommy in Andy koma, hiche gamla a hin kanu le kakhomite ho aum nalai uve. Amaho koma chun kiche le, nachanu hi aven thei u ahi atin. Hiche thu Tommy in ahin sei chun, Andy jong akipah lheh jengin amapa jong hiti hin ana kigel tai. Tuhin vang kachanu hi Tommy nu koma kikoi le hing ding ahi ti ahin het phat na chun akipah lheh jengin, Tommy nu ho umna langa chun aman jong achanu ahin kipoh in ahung lhon tan ahi. Amani jong Tommy nu ho umna lang alhunna thei ding lhonin, ko khat a alut lhon a ana pal lhon angai tan, hiche laiya amani jong ko sunga hung laitah lhon a chun, Tommy le Andy that dinga ana hol upapa chu ana um tai. Upapan Andy amu a chun tha ding ati tan, Andy in jong ameithal choi chu akap tan ahile, chang khat chun upapa ana kha in, chang khat chun ama ana kha tan ahi. Hichea upapa in Andy achanu tha ding ati a chun amel avetna ahile lungset behseh jeh chun ana that ngam tapon, Andy joh achanu chu ana lepeh tai. Hilai mun ahin dalhah uva Andy le Tommy jong ahung kithah patdoh kit lhon chomkhat jouvin, Andy tahsa chu apumpi in zombie tahtah chu ana kisoh tan, amapa hin sahing ngahing ti ho bou ana ducha tan ahi. Achuti phat na chun Andy in akhut chu ama le aman akikan in Tommy koma, Tommy, kalenga hung kikha in lang, hiche satum hi molkang khat in kamasang langa kha in ati bangbang a chun, Tommy in jong ana bol in, Andy nunga Tommy jong ahung kikha in anu ho umna langa chun amaho jong che dingin ahung kipatdoh kit tauve. Andy jong Tommy anu ho koma hung lhun uva chun khomite in Andy chu tha ding ana ti uvin, ahivangin Tommy anu le khomite ho koma kachanu ahing nalai e ti sign chu Andy in ana bol tan. Hiche jeh chun Tommy anu in khomi ho koma Andy hi that nai hih uvin atin, anung langa apoh achanu chu ana lahpeh tan ahi. Hiche jouva chun khomi hon Andy chu zombie akisoh mongmong tai ti ahin hetdoh phat uva chun Andy chu ana that uvin thingphung chung khat a ana koi tauve. Hitichun phat chomkhat jouvin Tommy anu le khomi ho jousen Andy achanu chu ana kisinsah peh uvin ana vesui tauvin ahi. Andy in zombie akisoh masanga achanu vesui ding le akisinpi ding ana mun ana lolhing lheh jeng tan, thusim jong chu hichan hin ana kichai tai. Tunia Cargo kiti English film thusim iseiu chu hichan hin ana kichai tan, isei sung uva seikhel seival aum ahile ana kingaidam to, ana kihethem to cheh u hite. Hiti ho tobang thusim ingainom uva ahile subscribe bol lou lai hon subscribe bol u hitin, like, share ho ana bol cheh u hite. Aban teng thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah nangai ahile jingkah pha, suna nangai ahile sun pha, jana nangai ahile mang pha.